pwan bod nhw wedi cwblhau, mae'r tîm eiddo yma yn mynd i fynd allan a hysbysebu. Mae gen ni restr aros yma ar yr ynys efo nifer o bobl efo a busnesau efo diddordeb. Felly mi fynd na broses a fe pawb yn cael ymgeisio amdanyn nhw. A beth sydd yn dda, dwi'n meddwl, mae yna rei allan edrych ar symud busnesau nhw o unedau presennol, y busnesau sy'n llai, a maen nhw eisiau tyfu busnes. Felly mi fydd yr misol nesaf yn gyffroes lle fyddwn ni'n gallu gweld pwy fydd yn mynd i fiawn i'r unedau yma. Mae'n ofnadwy o bwysig yn ardal fel Ynys Môn bod ni'n datblygu unedau busnes fel hyn. Yn anffodus, dydy'r farchnad breifat ddim wedi bod yn datblygu yma ar yr ynys, a dyna pam na ni ddyn o'r chydig awdurdodau yng Nghymru sydd wedi bod yn datblygu er mwyn rhoi cyfle i'n busnesau bach ni. A mewn ardaloedd gwledig fel Ynys Môn, mae busnesau bach yn asgwrn cefn yr economi yma. A da ni wedi gweld llwyddiannau nhw, a bellach da ni wedi gweld y sector breifat sy'n dechrau dod i Ynys Môn i datblygu unedau busnes sy'n profi bod yr angen yna, a mae'r ffaith bod gennym ni restr aros yn dangos bod bod entrepreneuriaeth a pobl yn Ynys Môn yn barod i sefydlu busnesau yma. Mae twf economaidd o fydd i ni gyd yma ar yr ynys ac ar draws y wlad, ac pan dydy'r economi ddim yn gryb, fel da ni'n ymwybodol, mae gwariant sy'n mynd i lawr, a mae hynny gyd yn diwedd yn cael effaith ar gwasanaethau cyhoeddus ar hyn sydd yn dod i fewn i'r pwrs cyhoeddus. Felly mae twf economaidd yn bwysig iawn i ni. Ac yma'n môn, da ni wedi ffeindio hi'n fwy heriol wrth i gwmnïa mawr gadael yr ynys a mynd â nifer fawr o swyddi efo nhw. Felly mae hyn yn ffordd ni, gan ydyn ni, dyda ni'n hefo'r lifer sy'n gyd i ddatblygu'r economi, dyma'n ffordd ni o gael yn lifer bach ni i weithredu, ac mae'r unedau busnes wedi profi hynna'n y lwyddiant yma. Mae'r datblygiad o fydd i'r gymuned gan bod y busnesau yma yn eu cymunedau. Da ni wedi gweld bragdai, da ni wedi gweld busnesau arwyddion, da ni wedi gweld nifer o busnesau sydd yn... maen nhw ymledu mwy i'r gymuned a maen nhw'n dod ar gymuned i fewn at nhw. Felly maen nhw'n ofnadwy o bwysig. Hefyd maen nhw'n rhoi cyfle am swyddi. A hefyd efallai yn ysgogi rwy'n i feddwl am creu busnes i hyn. Ond felly maen nhw'n ofnadwy o bwysig i gwydnwch yn cymunedau ni. Mae'r arian yna wedi bod yn allweddol i ni o ran cychwyn y broses yma yn Ynys Môn. Mae'r arian Ewrop wedi'n galluogi ni godi nifer o unedau busnes. Yn anffodus, hwn ydy'r datblygiad olaf yma ar yr ynys, a dwi'n ofnadwy o ddiolchgar. A dwi'n siŵr bod y busnesau gyd sydd wedi i'w sefydlu yn yr unedau, a mi fydd yn mynd i fewn i'r unedau yma yn gwerthfawrogi'r arian yna. Yr her mawr i ni ydy lle mae'r arian yn dod yn dilyn yn ymadawiad ni ag Ewrop, achos mae angen parhau i ddatblygu unedau ac unrhyw beth arall allwn ni gefnogi'r economi yma ar yr ynys.